perjuangan, perjuangan mak jih. Perjuangan peureulèe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di Arul Official. Nyan ban kan? Watèe deungoe kampanye jameun, kampanye PA kan. Watèe deungoe kampanye PA jameun, teukhém di jinoe. Pakon? Hanya tapiléh peumimpin di nanggroe Aceh nyoe adalah bak PA ipeugah. Peumimpin nyang gèt ipeugah lé inan. Allahu Rabbi. Lah jameun hana tapakèk HP Android lom. Jameun watèe kampanye aléh 2015, sang gohlom pakèk HP Android. Hana ureueng nyang pakèk HP Android. Jadi, óh watèe ka dikampanye partai-partai semuanya di Aceh, walaupun ka dipeungeut bansa Aceh watèe kampanye nyan keu haba mamèh mantong, jadi rakyat masyarakat Aceh nyoe dan ureueng gampông-gampông nyoe geupatéh. Geupatéh watèe na acara miseue kampanye PA, kampanye partai, partai PA, partai laén-laén lom, PNA dan sebagai jih lom. Watèe kampanye ipeugah haba mamèh nyan, neupeumeunang lôn. Meunyoe meunang lôn, jalan akan kupeugèt. Jalan di gampông hana lé nyang meuabèe. Jalan gampông mandum kuaspal. Meunyoe meunang lôn. Watèe kampanye, lagèe nyan ipeugah mandum, mandum lagèe nyan peugah. Visi misi. Nyan, rumoh sakét free mandum. Nyan. Tanyoe rakyat Aceh ka seunang lagèe nyan kampanye kan. Jadi, até masyarakat nyoe ka ipatéh karena jameun hana meupakèk HP Android. Nyan, jinoe masyarakat Aceh ka carông. Karena HP Android ka na. Nyan, segala macam video-video ka na. Karena ureueng na pakèk TikTok kan. Na pakèk TikTok walaupun ureueng tuha ka na pakèk TikTok. Ka geuteu'oh akai-akai perjuangan jameun ka abéh teu'oh. Nyan. Nyoe kon masalah hina-hina PA kon. Cuma, kampanye nyoe hana ipatéh lé, haba-haba mamèh hana ipatéh lé masyarakat masa ukeue teuk. Hana ipatéh lôn deungoe. Hana ipatéh, han bèk neueu singoh ukeue. Hana ipatéh lé kampanye haba mamèh, hana ipatéh lé buet masyarakat Aceh. Nyan, karena bukti hana. Leubeh that watèe tadeungoe kampanye jameun na. Teumasok lôn patéh jameun. Teumasok lôn patéh kampanye PA jameun, na lôn ikot.